Hvort kom á undan hænan eða eggið? Það er hægt að svara þessu. Til þess þurfum við að leita í þróunarfræðina og þá getum við sagt að eggið kom á undan því að á einhverjum tímapunkti var að þróast einhvers konar risaeðla, fuglar eru risaeðlur, eða minnsta kosti ákomendur risaeðla, sem að verpti eggi sem að úrskreið einhvers konar ungi sem var örlítið frábrugðin risaðalunum og aðeins nærði að vera hæna eða fugl eftir hvernig við horfum á það. Þannig að það er alltaf þannig að stökkbreytingin verður í eggin sem verður að nýjum einstaklingi. Þannig að það er alltaf þannig að eggið kemur á undan en í raun þegar að verða til svona nýjar tegundir að þá gerist það svo hægt að við sjáum svo óbáslega lítinn mun á milli kynslóða, þannig að finna, heyrðu, hey, það var hér sem það breytist. Það er eiginlega ekki hægt. Þetta eru svo litla breytingar. En ef þið eru einhvern tímann spurð, þá getið þið sagt að eggið kom á undan hænunni.